Шупашкарта ыран ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем тӗл пулаҫҫӗ. Раҫҫейӗн уҫӑ кубокне хутшӑнакансене Шупашкар-Арена спорт керменӗ йышӑнать. Кӗрешӳҫӗсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшӗҫ. Чӑваш Енре ку ӑмӑртӑва улттӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Хӗрарӑмсем хушшинче ирӗклӗ майпа кӗрешессипе иртекен Раҫҫей кубокӗ ют ҫӗршыври спортсменсемсӗр иртмест. Хальхинче Раҫҫей кӗрешӳҫисен Беларусь тата Монголи ӑстисемпе тӗл пулма тивӗ. 2016 ҫулта Олимп вӑййисен кӗмӗл призерӗ Мария Мамашук, Европа чемпионки Ирина Курочкина, тӗнче чемпионки Церенчимет Сухее Раҫҫейри 15 регионтан пухӑнакан ҫӗре яхӑн кӗрешӳҫӗн вӗсемпе кавир ҫинче тупӑшаҫҫӗ. Вӑйӑ хӗрӳ пуласси те куҫкӗрет. Медальсене вунӑ виҫере выляттараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене парнелеме хӗрарӑм-кӗрешӳҫӗ сӑнлӑ пукане хатӗрленӗ. Куракансем спортсменсем каннӑ вӑхӑтра «Хай-фай» паллӑ ушкӑн пултарулӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Ӑмӑртӑва наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.